Viewers, moikhan etia railway station te ahina ase, aru etia ahina thaka tu moikhan huni paishe ki ekta dead body paishe. Aru etu kun la dead body ase nohoile bi, tai kinka murishe nohoile bi, tai tu kuti thaka manu ase, etu la opor te details janibo, apni khan ke janai dibo. So viewers, etia moikhan la moje te deceased la maiki ase, aru takhan tu kuti thake, ki manu ase nohoile kuntu bosti pai ase, etu la opor te details hudi sabo. Acha, to apni khan tu kuti thake, aru apni khan tu ki manu ase nohoile kuntu bosti pai ase, etu olop details janai dibo. Moi khan tu Sema manu ase na, aro moi jun tu ini bahar para bohi ase na, to bosti para ini family khan para pasand nathaka karne moi jun bahar para polai kena ase, to yate ini family khan nathaka karne moi jun tu enka ghor bi napai kena family khan bi eku najane, to karne ini bahar te enka bohi thakishe. To ini tai ini bahar te ini kam khan manu khan ketiaba hajira khan hoi dibole ahe enka koishe koile ini kure jai enka hoile enka bahar te thakishe aro. To bemar to ini 4 din hoishe, to jaundice ase koina najane. To ini manu khan para jai kena jaundice char sabi koa karne aji morning tai ke loi kena jaishe. To jaundice to jaishe. To takhan koishe aro sometime bi koishe. To enka thaka time te ini achanak para enka hoi jaishe. To apni kuntu bosti ase aru mota bi kuntu bosti ase aru taila age tu kiman ase etu olop janai dibo. Moi la bosti tu Zubkha ase, taila bosti tu Laza ase, aro taila age tu 27. Moi la tu 23. Acha, to taila parents khan eku khobor ase nai na? Taila family side tu tai bi eku najane aro moi bi eku najane. Kile mane tai bacha time te para family nai na, aro manu para eni adopt kura la ase enka koi thakishe. To apni duijun thaka tu Dimapur te tu ite jaga te thaki na na kinka ase na? Hoi, eni polai kena yate bohi thakishe. So viewers, takhan ite eku khabar nathaka karne takhan tu etu dead body tu takhan tate Morung te loi jaise civil hospital te, aru tate rakhi na taila relatives khan hoile kunba jana manu thaka khan tu tate huda hudi kurina takhan tate lobole pare koina etu bi janai dishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.